So agriculture ndifuna ibe yiyo yodwa, agriculture ibe yodwa, because let's talk about agriculture now, the importance of agriculture and the ntoni of agriculture. So agriculture, which is agriculture? Agriculture like ukutya okulimayo, like plants planted, yabo, and farm animals, domestic animals. So agriculture is and will be and was important. Agriculture was important, is important, will be important, because sonke we want to eat, we want nutrients. Nutrients zifumaneka phi? Kwispinatshi, cabbage, ziifruit ezo ziyalinywa, yabo. Laa ziiveji ziyalinywa, yabo. Naxa ubhorekile mhlawumbi ufuna usineka utya ntoni, utya ifruit yenzani, iyalinywa actually, iyalinywa. Ama-apile, unomthiwa ibhanana, yabo. Nenyama, inyama lesitya emicimbini singamaXhosa, singamaXhosa into esiyiyo thina. So ke ngoku utheni, ziinkomo ezifuywayo. So agriculture, I'm not forcing people to be in agriculture, qha sendisitsho ngoku sesizama indlela yoredyusa ipoverty. Ngoku siredyusa njani ipoverty? By uthatha ipeki ulime into bede, ulime uyazi uba kule nyanga kulo mrholo wakho awuzuthenga spinatshi, awuzuthenga cabbage, awuzuthenga letusi, awuzuthenga kheroti, yabo. Zinintsi ezibala ndazi ispinatshi uba ndilime sona, but zinintsi ziyazanda ngokwazo, yabo. So ke agriculture ibalulekile, yabo, sendisitsho, to reduce poverty. Ngoku sendiza ne-way to reduce poverty in South Africa, in South Africa ngelizwe. So reduce your spending on veg, yabo. But not everyone has to be, it would be a farmer, I understand, xa sendisitsho. I'm just making an example uba mhlawumbi, yabona, ndithi you are surrounded by neighbors who are big in agriculture, bo. Xa udinga ispinatshi yho, andinamali espinatshi, because ayomaki xa ndithi rhoxo ngeebhantshi zibe ntathu zespinatshi, iqonda. So agriculture, yabo. Neenkomo ke ngoku mhlawumbi ndithi mna ndifuna ukwenza umcimbi, iqonda, ndifuna ubulela abaphantsi, zenze umzekelo, nayo inkomo phaa ebuhlanti, yabo. Ndizathi eyi, mandithathe nje iyi-one because iinkomo zam zininzi, ndixhele instead of ndithenge inyama usigudugudu. No, ungaya phaa etawuni for uyobraya, but sendisitsho ngoku, let's economically now, economy, yabo. Because I'm not saying economy, because xa ndithi economy, xa ndisithi lima, which means uzawuyeka uthenga kwi-economy, so ingakholapsa kancinci. But sendithi wena ngoku your economic situation try uimprove by ulima, yabo. Noba ke nonyana mhlawumbi okanye uqashe umntu, ulime, unkcenkceshele, mane unkcenkceshela loo mntu omqashileyo. I think then kulaa mrholo wakho, laa mali ubuzalapha ngayo for ishop, unike loo mntu, yabo. Noko mani, noko. It's just a way nje, yabo, of living agriculture. South Africa way forward, agriculture singayilibali. Technology is important. Bakhona abantu be-technology, bakhona abantu be-science, bakhona abantu be-agriculture. I believe people have their own purposes and lines, but ndiyatsho uba if you're an agricultural person, go big on agriculture. If you're a science person, go big on science. If you're a technological person, go big on technology, yabo. Let's try accommodating. Awunothi wonke umntu kaloku kunyanzelekile xa siba ngoku uzawucula, sengifuna imali yelo. Come on, man, come on. A lot of fucking opportunities in this country, you know.